yavuta nditi yasima tunama ulini unsima makonda sima kani mesi nakapaka kodi chifukwa chani tachedwa kale pano chifukwa chani ukonda sima kwa ine kumakhala nkhani kwa ino ndawani ndikapeka ndini awoba ndikapeka ndini wabuza DNA basi zona inu zilipo zimene makonda kuti zona ine munabera pano ndili kumakhumudi amakonda mpunga no chimene tinafika mpaka kunena pano kuti dabwete chifukwa utatudzija pa kumina kamoti kamana madzulo koma mama wa breakfast sima take away sima ndeti tikufanya kusauka ngati fanya ndokonda sima mafuta dziko wa ni sima ine yusimu kuona andu ali busy usaka fertilizer kuti muje sima ine ndinuyo kamene mupangitsa kumandeza ngovuta msonkhano wa chipani cha UTM unachitika ndipo Dalitso Kabambe nda amene adasankhidwa kukhala president wa chipani chimenechi. Ndimafuna tiyambire ndinu Andevu Zamayi kuti can you weigh in on this development? Abwana kunena zona chisankho chimene chijaji anthu ambiri adapukusa mitu yawo. I think ambiri sadapukuse mutu ndi kuwina kwa Kabambe koma margins imene adachitikira pale popo chifukwa chokuti yes mwina nkutheka kuti ambiri ankakayikira kuti kodi a secretary general akafika kutali bwanji chifukwa chokuti if you ask me ndakha kuti nali mlangizi wa Mai Patricia Kaliati nkanauza ndi Mai imani kaipa secretary general akutantha nauza chifukwa chokuti ukakhala kuti umaziwa kugwira pa golo sizikutanthauza sotha ukamwetsa kusogolo uzikutisidwa kuti pa golo pa ndikuthandizira timu kuti izipambana nonse simungakhale omwetsa kusogolo so timu pamakhala ma positions osiyana ofunikira so mwina kugonja kwa Michael Yati ambiri mwina nkakuona komano kugonja kumene anthu ambiri adadabwa nako ndi ma margins amene adaulika pale popo maka mwina udali kwa Mtumbuka komanso Akambala yes mwina timebekizirabe kuti mina mapita anthu follow mmodzi akatani akatenga chinthucho koma anthu ambiri adadabwa kuti kodi ma 20 ayenda bwanji kuti anthu akulu ngati amene ajawa ndikumapeza ma 2020 Akabambeyo ndikupeza 636 votes zimene pakazo yankho zambiri mwina chifanyika zaje 7 program iyi chifukwa kuti special kwa kwanji maphulika nthawi yomweyo koma timaunika zina kusedi kuti anthu akunena chani kumbuyo kuti tikabwera pano tikambe nkhani zonsezo mu thunthu mwache so if you ask for my reaction is kuti yes I expected kuti one person is going to carry day but I thought kuti mwina pakhambikisano kwambiri imene tidaona ma positions ena mapezeka kuti yes anthu akuwina koma osati mwina ndi landslide imene idachitika ndi imene apambandira Kabambe so ngati idali message imene ma delegates amafuna kuti ayipereke I think message imene yoyo ndi kuti is loud and clear kuti amafuna mwina Akabambe wina sayandikire soyi so for me ndinangoti wow that was my reaction reaction yanu inaliyotani mutaona the margin mtaona the margin it shocked me mina I didn't expect mina kuti margin itokhala yaikulu choncho mwinanso potengera kunena kuti ukaduka ukamumva aliyenseyo ukamva Mtumbuka mbali naye akamalankhula ukamva Akambala akamalankhula kuzamva Akabambe kumanena afika awa ikhala neck to neck koma kudzaona kunena kuti akulu atatu aunjika ma 20 chakuti makati maja 20 makati NPK fertilizer okanga fertilizer 21 fertilizer mena makati fertilizer amakere 22 NPK eniyo ndekuti anthu amanena kuti ndi ndani ndi Mtumbuka of course amalemba ndi M nanga si NPK eniyo anamusalusa anthu khala Mtumbuka Piucha Patricia K Kambala NPK 21 Chipongwe sinaona so it was a shock ndifanye kuti tuone ma visuals amene amanengeza zosatira atatulira yawo fika Akaliati and she eventually gave Kasmailo kokakamisa kuzaona anthu anailo kuyasabula kukama ndikuti kudabwa kuti zakhala manthu wanji Akambala nawo anaza dabwa kuzaonetsa Kasmailo kamene kachenu kafeki so onsewa atatu they didn't see it coming munakamba za kukhutitsidwa mafuna tiyambire pamenepo ngakhale ku Bible oku kwa Philippians chapter 4 verse number 11 akunena kuti sikuti ndinena monga mwa chiperewero pakuti ndaphunzira ine kuti zindikwanire zili zonse zomwe ndili nazo anthu sakhutitsidwa bwanji munthu mchikhalidwe chake amafuna zambiri anthu amene amakhutisidwa amakhala kuti ndambiri ndamene ali zambiri kuposa amene akufunira koma ambiri amene ali pamusi amasilira atafika pamwamba a classic example of what we saw there that's why nanena kuyambira apacha kuti if you ask me Mai Patricia Kaliati
anali mwina mmodzi mwa should have been content. Yes, should have been usali general umakhala kwambiri achigwira chipani nthawi yovuta kwambiri achigwira chipani nthawi yovuta kwambiri yokuti anthu amaona kuti mayi apa ndi akutani akumenya bwino muone anjawala adayima malo omwepo anamenya landslide ezona uje uyu ndani Benjani Fredukis naye so atazafuna kuti apite pamwambapo I think anthu akanamukira pambali muzali ukangudabule allow the process kutisidwa kusogolera chinyamata ndi unyamata nthawi imakwana ndakutitsidwa ine nde tidamuona naye so zimene ndinazo enawa if you ask me for example eti pakuyankhulidwa zinthu zambiri zimene anthu akunena kuti yayi mwina chani zonsezi izizi ndi delegate abwana delegate ni munthu wokuti pano chifukwa chake even title ya program ikunena kuti mphamvu za delegate. That's right, yeah. Ine ndikuwuzani kuti ma delegate ena mayimbira apa ndi kuti even antumbuka nkumauza kuti tikudabwa kuti maluza bwanji bwana pamene fada voted tikudabwa we even surprised how have you lost we voted for you anavotera wina akuziwa ndithu kuti akuna so na masiku ano amalawi achenjera yeah now kuchenjerako ukhoza kukuyang'ana malingana ndi mene mbali mene uli kuti achenjera kapena akuziwa kuti amapusisidwa so akumakhala nazo zimene akugwirizana kumbaliko akafika pamaso pano ngati pali ndalama ndalama akudya ikafika nthawi yopanga chiganizo akumamvana ngati akuti chimvano cha mavu choninga pamimba because that's why tikuna kuti 636 kwa 21 22 26 abwana amalankhula napo imagine that is there abwana you understand that's why mina makamba amsukuluza kunena kuti mutati muone chithuzi cha mtumbuka mina malengeza zosadira akuti kukamuyasa anadabwa kukamuyasa didn't believe it because I think atazalengeza za Kaliati anazada bali Kaliati 21 yes ona ndikuzaulengeza 20 yes 20 ndikuzawe amtumbuka 22 akambala 26 yete adanena kwambira kucha kuti anthu amene avuta ndi 700 mwakuti now chinaso chimene chomwe zapanga ndi kuti manalo and void and anachifotokoza kuti manalo and void anthu amavotera achilima 33 kutanthauza kuti even malemu chilima awina mavoti ochuluka kuposa anthu amoyo amene amapikisana nawo amene padafotokoza mfundo zawo now that kwa munthu amene ukupita kuchisankho ukuyembekeza kuti ukawina ndi ukaluza ndi majinza amene ajawo umene atubwerere ukaone kuti ishi anthu atikana chonchi chifukwa chani nzathu yankonda chonchi chifukwa chani anthu abweresa nkhani zosiyana-siyana ndalama chani yes probably I don't think mungapange campaign ina yonse popanda ndalama kulibe amene amapikisana pamene pajaba amene sanagwise ntchito ndalama sizikateke they paid over 20 million abwana ndi ndalama zokhazo utakapikisana mipando imene jai Michael Yata think anali 10 poti ndi maya amateka koma zibambo atatu acha 60 now how you use money mwina pamene ukhoza kunenera kuti azathu amagwisa bwanji ntchito ndalamazo kuti anthu amveka because money alone I don't think ikoza kukupasa zotsatira taunapo ma convention ena amene anthu ankachula ndalama zitali koma tidamva kuti anthu mwe kwadalephera so china chimene chimavuta banda tili pankhani yomwe ndiyo kuti mukupita anthu follow is obvious moza kapambana kodi amene mutakaliphere mwazikonzekeresa kuti tikakalephera tigwira bwanji ntchito ndiza tikakhala pati chifukwa bwana this game umayima malo amosi so zatuka mpita pamene popo you are not an ordinary member you are an ordinary member unless mwina achite kuchira ko opt-in kuti ukhale munekino pokupasa ulimi now chimene ndikuchiona ine ndikuchiona kuti anthu amene aluzawa so far I haven't heard kwambiri kuchokera kwa Kaliati koma mtumbuka akunenanso kuti I think it's okay zikumveka kuti akambala kuti nakuona mtumbuka sali kumazafika kuti ikhanga tipena pake sakukhutisidwa ndikuluza kwake so question is mwana akabwera ku nyumba nthawi zathu ationa ana masiku ano koma nthawi zathu timabwera ifeyo tikaja 20% kumauza makolo athu kuti aphunzisi andibela malikisi ndi makolo aja mafusa kuti kodi olata kuonjezera angati kuti wewe ukhoze chifukwa kamada ndaula pena zizioneka ndi margins aja with these margins kuti panese remark manema tichongeseso maiso uli pa 20 you think anthu akubera 500 yes so guys tivomereze anthu ayutemwa apereka statement kwa anthu amene alikubereko apa mkuimvetsa bwanji nkhani makhala chete pakanthawi ukhala chete kuti mamvetsera mwa nzeru zakuya ayi lero akuya from zankulu lero akuya from mankhula zopezera singakhale zonse so ayi mtusunga prisons za kodi mazasinda game imene mumazakhala ni mbali yanga kile mazasinda ukhala ni mbali yawa ndiye munthu yoto Pasiba ndali ndiye mpamvu ya delicate yo pali chimodzi mpamvu ya delicate delicate amakuza ndikuti bana tukalowa tukana chimodzi chimene ndaphunzira by the way ndimene ndiyambe kupanga declare mambiri yokuti kunena kuti yes the U10 convention if you ask me has been the best of all. That's right, yeah. It has been the best, yeah. Yes. Abana nena zaona kumabe kwina ukesima chitika zimenezo. Tsuko maize nene lero vota licha. Ali sama 5 minutes. Awu kumana kuna kwina ko auze na twata vote ndawali muhulu. Pamene tsomaliza 5 alias. Sifa ena so pamene ana kulitsira mavoti. Pamene 5 minutes back. And leo pamene so naona mbwerera pamene pati. Ifona awama timanyaka. Ila was like awama timanyaka. Ina kumvetsera mwana. So
ndimafuna ndine choncho kunena kuti kuwina kwa Kabambe ndinangodabwa ndi majini. Yeah. Komano kumapanga project kudatha kupambana. I could see that. You saw that coming. Yes, ndimanga na kuamba kamana kula. Money aside, for ya pambana drama, then ali yese mwini kujapenda drama. End of them. Komano kamba ma issues amene amapanga rezi. Ana mtuna kuti kamene ndi munthu ala photo koza zinthu zimene osakhala kuti zimangopanga apiri mwina kwa delegate kayo. Probably anthakunja athu mamuza delegate kunena kuti komatu wanu uyu kushu. Akukamba ma issues. So amapereka amalichula vuto nkumauza kuti ineyo ngati Kabambe. This is how I think I can come in kuthandizira kutesa vuto. So ineyo I followed him through. Mwana mwana munthu yudo kanga ndimene sakungala kulira voti. Practically atha upanga isi. Yeah. So umatanga maona ena amene bajaba afera ine ndambi sana uchifanya. Imene amaenda nayo yo. Kadi yawo. Ndambi sana chipani ndichima. Inetu nde ife ndametu takhala Spanish. Now Kabambe ana joina UTM after June 10. Nde kuti mina tokhaula nkhaji bali mudza. Mina 4 months. Yeah, at least 4 months. Kupeza kuti kugwetsa anthu ena amene adalipo mene chipani chachimayanga. Nkwagwetsa nkwausiya kwaunjika uko in that because it was a humiliating defeat. Yeah. Kumenya kokuti ngati mandiputa amene simuzandiputa so. Okay? So mbona kapuna anati ma issues amene amapanga relate very well ndi delegate. Yeah. Yeah. Delegate amamula nkula pa chimene ali nkumuza kuti yankho lake ndikuganiza kuti litokhala utere. So chinthu china advantage ina amene anali nayo I think delegate side mwina samango yanga na kupambana pa convention apapa. Amadzanga nakuti kodi tikhala ndi candidate order tokaima pa 2025 ballot. That's right, yeah. That's another thing. So abana dziko ila Malawi ngati munondi tsetse chakula zinku kopya ndi nkhani za chuma. Yeah. Chimene to take it dziko ndi chuma. So if there will be when you listen to them, you watch them speak. Nkumakuuza unena kuti ineyo chumachi ndikuchizwa lifulo lake ndili. And ineyo I think I can do this. And when they do a track record ya mtu nkumaona mwina kapena tukangaliza chuma samazidziwa. Akabambe if you look at the 4 you're standing out. So panali zinthu nayo kuti ena amazira nkula kuti ineyo chumachi ndikuchizwa background ya msayimazi. Ngolangu ya kuti Kaliati Adachita mafika zili bauji. Ada abasanja Kabambe mafika mina chawa. No, you could actually see handwriting ya Kabambe. You watch kango photo. Masika ada Achina adu chimene jaji body chimene jaji sisunga kuchibweresa munthu otsuma zisata. But my point is nafana ndi kuti look momwe malemu chilimana tuka mu DPP ndikukayamba UTM kumapanga nawo attempt ku 2019 utakhala president. I don't think angana kuti achifanya kuti nali ndamuthalika. Then ufuna mundike president chifanya nali not even his qualifications was mentioning about those things. Do you understand my point? I would use Oxford. Mbuzi kamasewera ni ng'ombe si makhala ng'ombe. Can you say that again? Mbuzi oleta macheza ni ng'ombe day. Singakhale momwe lachitsime imodzi pa river. My point is mbuzi kutisidwe kuti ine ngati mbuzi ndinizokwanira kulamulira ngati mbuzi. That's right. Ng'ombeso inene so the fact yoti kaya anali limodzi ndi malemu chani it doesn't izimezo ndikufuna kuti anthu akumvere chisoni. Yeah. It's a sympathy vote. Kuti anthu kwacho kuti now tidanena pano mu program ina kuti do not overplay. Yeah. Achilima ndi imene makhalira kuti chifukwa imakwana nthawi anthu afuna aone amvezaino. Weyo ndani weyo. Achilima adapita bwana there is not going to be another Chilima. Tivomereze and anyone trying to be Chilima is going to fail miserably. Be your own man. Tell us who you are. What is it that you're going to do? Ifeyo tikupeze kuthekera kwako based on you. Be original. So zambiri zimene zimafuta amekuchaku you could actually see kuti anthu akumafuna kuti amakhamu chisoni cha ngozi datigwera ija nkumaona ngati kuti imene akhakunena kwambiri anthu ambiri amagwirisa chimene chijachi ngati campaign yawo kuti nde capital yanga imene ndizikamba za ngozizi ine ndikhala pa udindo chifukwa chokuti funso lina ndimendera kuti kodi malemu chilimaka dakhalapo anthu onsewa akadapikisana nawo enawa mapikisana chifukwa makhulitsidwa kuti mwafika kwa president kapena makhulitsidwa palibe munthu ine ndikoza kukhala ngati person ndizosiyana zimenezo zotu challenge munthu yalipo kuda kuti bana I think ineso ndikoza ndakwadira. Yeah. Ndikumapanga zokuti chifukwa kuti pamayina pakhale munthu therefore ntakhaine that person. What message do you have for the people of Malawi? Pali delegate wina akuti dzina lake ndi Samuel Kanwara dzina la chitumbuka. Walankhula mphamvu. Kuti akufotokoza what actually led kuti Akabambe awine kuganiza kwake. Ndi akutchula mazinthu 4. Akunena kuti makandidate amene alepherawa onse akakumana nawo iye amanena kuti onse wanakumana nawo akafika amakamba za Kabambe wangobwera kumene Kabambe afuna atenge chipanichi akachigulitse ndiye
candidate uja, because we're talking about the power of candidate. The delegate, yes. The power of the delegate. Delegate uja maganizo kuti kuda wasakamba zawo. Akuti akakumana ndi candidate ma delegates winner miro kalira pa phone. Ayi kugirana itatemani kachocho alwalwa meeting pa phone. Ndi amanena kunena kuti phone ya akabambe ife sidaione. Siri kuidziwanso kuti phone amakhala phone yawo kandi Blackberry pachama konda Blackberry kulilipo Blackberry no France fada ikonda kwambiri. okay Wale ndemo ndisa koma piteni pamene akuti akabambe akalowa meeting sama yankha phone. He went to amagamba zinthu zomveka ndithu msukuluzi abana kuti ndikandiwanda kandi nani makamba tisabele muno kuno anthu amene amafuna maudindo ochita oya ndimalize ndakuona point ina amanena kuti makandidate ena wakuumira kuumira akafuna kweza ma transport mpaka ufuna kukokana mashati awakamba ya kumira okay ine ndikambe ya ndigawira fadi kambe khani ya apa mukamba kwa phone mwina kufilika stuff abana munthu amene wasankha office yokuti anthu akuchita kukusankha ndi office imene tima ikotako tonse umene akuti utunjike kai apo that's right yeah that's right yeah ukhale munthu woti anthu aphe kufikira pala anthu ena okuti akapempha udindo kuti ndilembere ntchito koma si thamu lake kuti mkulu uyuyu nguti foni kuchita kuvuta tonchi koma bati titampatsano udindo adzayankha wa foni so pali anthu ena ndimakamba za batukutu I don't know ngati can part yopanga break down each of them paika koma ndingofuna anthu zonena kuti even my brother Dr. Tumbuka my brother ndabali anu kuti he's my brother okay chibali chanu kuti my brother kuti is a Malawi ana Malawi okay ndi kumagamba atu he's a brother pachita declare mna balero so mana zonena kuti panali zina zama if I had space talking about I know usakana bana ngati ziti kuti ine naphunzira kwa kuti Oxford ine pali zina zake matenge namadana nzimenezo you understand matenge namadana zimenezo amaona ngati matama yeah ukamba zonituzo anandifotera ine anthu ako Nigeria amatere 5 minutes each izo anandifotera ine anthu ako zitokha kuti zona inde munakhala ka president kankuti zona koma delegate amafuna kuti ufike pena pakuti ukhenga tu level yake okay udzifika pakuti chifukwa chake ndimaona ulazisogoleri ena andali how they behave are very detached from the world banda anthu amene amasankha anthu kuika pa mipando anthu ambiri mudati muone level yaka mvesizidwe kanthu if propose wow yes okay that's why you can see manalo and void akamachika pamene yeah these are people that can just tick the right box that's right yeah kungochonga box yolondola amasogoleza mpaka na 80 nalo and void nde upite kumene kuzika auza they don't care about things these are the people amene amaika even chisango chimeti pange 2025 mpaka ndamene watu amene amaika mfumu pa mpando anthu apansi kwambiri so you need to understand the language you need to understand you need to be sensitive mene kuyankhula zinthu zawo so that azikuona kuti you are one of them ukumvesesa mavuto awo and you bring solutions that's it now awa anala kufotokoza chimene ndimangofuna ndonjezera zimene kunena awa njokuti nthawi zina anthufe tili ndi mwina zeru za klasi yeah ndi zeru nditu ena amaziwa kuyendesa ma business ena amaziwa poma zikafika ndali zathu za Malawi zichifi you need to understand kuti ndali zake bwana ndi za level iyi siza kama aya bwana sungabwere pale pajapa kumayankhula zizungu za mphamvu kumapezeka kuti kubweresa zinthu zina zake complicated they will not no one is going to understand what you're saying and you know what you are wasting our time tingupeza watu yamela kumvesa zinthu kupanga therefore let's look at Akabambe for example you know he was antamani nakuti akodiwo wale secretary of the treasury kunalibe mafuta za chuma kuno they were there when he was the reserve bank governor kunalibe mafuta za chuma they were there because you understand area of influence yako how can you influence at what position here is the thing muntu sungakafika ukakhala reserve bank governor that position abwana is a political position sungakhala reserve bank governor upanda political connections you can't yeah it's a political position yeah and ndali amasankha who must sit there therefore you need to know politics yake hapo ndani you understand andala masankha akakaiba mimi pajama ngati ma department osiyana siyana yes so it is a very political position you need to know how you must maneuver your politics you can actually see how he was maneuvering his politics yeah. He's a political person in terms of how he has gone through my political positions ukafika pamene pajaba now when the time comes kuti body apapa mkwamba nkhani ya ndalama chisango cha ku America Elon Musk anali Gulanda that Trump amakakusanda bwana you cannot do an election without money you need to have people that are able to mobilize funds what did you do with the funds will determine whether you make it or not that's right yeah you need to mobilize resources but resources on their own chief they cannot put you in office we have examples of people that had resources they are not in positions you have resources when we have empty all of MCB you understand that's what I'm saying MCB udali akudu andalama so you can decide to blame hey amene adali ndi ndalama jaja odi ndalama malisa kuti sakhale nawo ngati zo thandizira munthu utakaiba udindo no
were they using that money illegally? Were they buying votes? That's something different. Did that help them to make sure the message yawe ikamveke bwino? Look at the mamina mabanga iwachi. Adapanga ngani public lectures and amakiza chani zimenezo. Ife kunoko nde abwera mpaka na times 2. Usibereka kuti ndifuse ndi mafuso. Ndikuyankha to challenge that. It's not easy. You put yourself on the spot as so glambia matawa. Amatabi amazodi andifusa zimwe ndi aluka. Nduna zingati zimene zingabwere pa television kuti ndimba mafoni ndifuse mafuso. You understand? So when you look at my strategies now, you can actually see here's somebody who knew exactly what he wanted and how he wanted to get there. Are you surprised kuti now those strategies kuonesa kuti adali ndi anthu amene akana opasa amauza zochita apatende chonchi bwana apatipange chonchi apamugwise ntchito media yi kuti ikhale mbali yanu apamugwise ntchito. Look at America. Pano you see Fox and CNN. CNN atatumbwa kwambiri pano apinda mijira ati CNN apinda mijira bwana. Pafufupi ukapepesa kwa Trump kuti pepani miyakupa. You know, tsibulo lolengeza masambo lija bambo. Asukadalire apo. Azatwa CNN. Ngatalire. Bosa matamawu. Bosa matamawu. Tikabulaso kunoko tinakosopa Fox iso ma CNN tukakona. Kwa Fox CNN. Fox CNN tukaona. Kuti okay. Tona na baweru kae. Yes. Fox CNN ilipo. Kwa ili simu zote ilipo. Ili simu. Atamawu. Kuti tona na baweru. Mutapinda mijira panga. Ndafuna ndi ngoje point na kuti. Kuti ndi Bible nyimbo ya kasa. Akuti wina analawira mamawa. Wina anabwera masana. Wina anabwera madzulo kwa kebao. Koma nthawi yopereka malipiro alada zapatsa mofanana. There's a certain song. Kwambiriya. Kukhala kuti ndayamba ndine pamiyambiwi liwiro lajenga kuyambira limodzi ndiye pali kuthamanga sikufika ndiwiri imakamba zokhanga zofana kukhala kunena kuti ndikabatuza delegate tsapano delegate yu ndikumamumva kuti ndi voter chifukwa chakacha mawa mdziko muno mukhala masankho delegate delegate yamene akhala kuika mafumu pa mipando mapesesa zimene zachitika kuma conventions specifically ma lessons aku UTM amene ata akafune mipando chakacha mawa makhansala ma MP ma president azimuyang'ana delegate ndi zimene zachitika ku UTM kumuzolowera delegate kutheretu mchitidwe omuzolowera delegate kumapatsa ulemu delegate kungomula kulira mphuno delegate. I said, do you know the power the delegate has? At over 21. At over 21. That's can you say that? Can you say that again? Delegate, I mean, in a voter. Come delegate discussion. That's right, yeah. Ali ndi mphamvu yokuchotsa pamwamba pano madzimva kuti ulipo ndikutsitsa fefe bas done. That's it. Andisapa ngaso ndichisoni. Ulimona atumbuka jamii amachita pepa cha delegate amwene ataanamiza zimakusana tumayimbira bwana mwaluza bati. Iwe ndibotsa. Inende manga na ma visuals art kumena makokumana ndi atu. Kopeleka nomination nena macha kubwera ndi chigulu chanu mwene boti angusana aperekeza bwana analipo 21. Even as we go towards the sample. Yeah. Azitsogoleri amene afuna maudindo azikumana ndi anthu kandi misonkhano abana anthu awombera manja koma delegate they know what they want no matter what ndimafuna ndinene choncho kuti kodi candidate akaona chigulu nyimbo zikuthetheka inu momwe Kaliati amakumana makhamu pandanthu momwe andumbuka makhamu pandanthu amauza chati nthawi imeneyo akamabwezera malifanda ma transport bwana tagwirizana inuyo basi bwana kutoko delegate adaja ndalama ya candidate nkupita muri mucho kukasa osaka mpotera ndikukapezeka munthu 21 chifukwa munthu amafuna zona 21 akazicho sabo iyeyo mwina ndabanja yake kuti andivotera ndangati you see so anthu agula mabaketi a sugar kupereka anthu amapatsa ndalama anthu amadiya zimene zija abata anthu alangonera kuti ife wathu tagwira amakhala agwira ndithu so no matter what sort of politics you're going to play amamugwiza none okay abwere timvere amene kwa amatero kuti timvere delegate delegate ni mungu oyipa chief give you a picture kuti ali ndi wewe kubwera akabambe bwana mwawiyetu kubwera antumbuka bwana tagwirizana bwana tagwirizana timu yawo akabera wasankana amanzoro tuja duyo wamanziwe even the tone and the language makhabe usiyana kumana akabera wina ipopesa chipandi panena kuti aliyense mupange treat kuti mumlandire fundo zake timulandira abana delegate ndipo ineyo
ndumamvera chisona zitsogolera amene akufuna mipando. They have to wake up abwana. They have to wake up and realize titha kuperformoka anytime. Nanena kuyambirira. Yes, angevuza mai. Delegate. Adachenjera. In this case, the voter. Yes. Kumuganizira kuti uyuyu I think sakuona. Kapena uyuyu samaganiza bwino. Mene manene amoja. Anthu ake ngosazindikira chanjani. Abana. Kaja ada yasamula ndumbuka kati. Tizakaona 2025. Ena sakuti kudabwa. So amadena kuti konzani jani kudaka yakazuwa. I think ndangoyiwala mwambe wake pene. Pano aliyesa akwenda kuti azikonza zimene akwenda kuti akonze. Delegate akuyangana mwachidwi. Kodi izi zikunenedwa abazona zabosa. Uyu kodi timujere ndalama kapena jani chifukwa chokuti apawo ni mizo yakachera Amakumana pansi. Ndi amalawa akakumana pansi kuti afuna kupanga chiganizo taziona ma convention onse. Ma convention onse apita bwana madali kuti how transparent was this vote? Inu mkuona pano tiyambe muna ndinu poti inu mwangu yamanzo mwana kuyankhula. Kuti wina anganene kuti adandibera ndi nalankhula kumayambiriro kuna kuti munthu atalankhula kuti anandibera ndiye kuti he or she is expressing or enjoying a right to freedom of expression. Okay. Opinion yake mina kuonera kuti mina sizinaende bwino. The burden that he has or she has ndiye kuti apange proof kuti mukuti anakuberani how kuti 20 ndi 500 or ndi 600. muzama presa mwana. Yeah, si mwana tu. Mesa muona kuti munthu ali burden to proof. Then kuti uje proof yake ndiyo kuti 20 kuli 6 mapeto ndi 621. Ndio akakungona namba yako kuti ine sidapite ku nzuzu. Mwachisanzo. Yes. Pakani yomwe. Anthu aja moni mapangira zinthu zawo. Amada akamaliza kuvuta mawerenga pompo. And even mama mawerenga zama president. Adaita kunena kuti even inu amene ma monitors mwima konkunoko ananabereka kumapeto. Muti musabite kuti mukauzire zimene maziona ma convention mwina. Asadalengeze uku amakhala kuti monitors akauza kale ma candidate amalize kale. So adali ndi ma bucket okuti amayita kuoneka kuti izo zilapo ndizo zikuoneka. Padalibe kuti adanyamula kwasiya kuchipita. No, and ananena so kuti ne tikulengeza ma monitors avumiriza ngati monitor wina anali wokuti sana avumiriza amene ayimike mkono pompa ino acheya musanene kuti ma monitor avumiriza zimene zizi ife tipa because kudali so ma auditors. Okay. Ma auditors ndamya magwira chito seja ndamya mapereka society azija kwa acheya amene amendisa zimene zija. Okay. So monitor pa nthawi imene akoza kunena kuti zinthu ndi pamene akumuuza kuti asayinire. That's right, yeah. You cannot sign for something zimene ukuona ndi zolakwika. Komanso akulengeza uli ndi ufuna kuti ayi musanene kuti ife tagwirizana nazo chifukwa zimenezozo si zimene zachitika kuseriko. Zinazi zimene akunena ndi mogwirizana ndi awawa bwana kunena kuti munthu ine ndaberedwa. Koma kukubera kwake kwa bwana kumadaba kuti kodi okay akubera nangati mwachisanzo. That's why padali mavote nake 12 amene sadagwirizane kuti ampase ndani. Badada anena kuti mavote 12 amene wawa. Olida apasa anthu enawa. Still landslide imene achitika kukuyi simungampeza. So anthu akakhala kuti akwiya akufuna kulankhula through vote yawo abwana maona margins. Okay. That's when you see anthu amene akuyandikana chonchi ukananja see kuti people were divided. Yeah. Kuti tisankhe uyu kapati tisankhe uyu margins awo sasiyana. Poma kuno ndi bwana timachita kuoneseratu kuti akulaku anthu akukanani uyu munthu amuvomera. Wina atabwera mene ndikumvera I haven't confirmed kuti sinamvere ma audio zawo kuti atsimikizatu kuti akudandolo aberedwa. Koma kubwera kunena kuti aberedwa. Kuberedwa sipangakhale povu zankati mucha. Okay. Mwina aneneza kunja. Okay. Koma ngati zinali process yankati mucha abana you did akati even convention MCP. Timakanda akakhala tumona no bomba kuti apa mwina kuna kulu kumajiona kuti uyu akuvota. Inde andi badali akhambiri. Inde pamone ndazosama bwera apo. Leo munthu ofuna kuthula mavoti akakuthulira. Mwina adanena kuti of course I will have an extension. Yes. Adanena kuti ma delegates adakatenga ma favorites awo kauka. Mabomamo. Komano nobody pama candidates awawa anadandola pa convention kujonea kuti iya akutapa ma delegates yoko. There was no complaint. Panga ndi MCP kuti atafuta kuti ma delegates ena akumpoto. And achakwera hard to intervene. It was really Voter yawo ana fanka ina kuti azichita submitting msanga. Ndanda si apa kuti mina mavoti. Pamene ungakuthulira zina zinthu. Akachoka hapo yakuika mu bucket iyo ikakuoneka hapo iyo kuti. Anapatsa approach ya mavota onse. Yes. All the positions. Yes. Amaima ipo ndikupanga tiki ndikumaponya mene mumu kumaoneka mene kupangira pamene popo ndiye kuti mene mukunenera mu kapena atadandaula muna ma processes ena building up to the voting but the voting itself kunena kuti tiye ndizivomereza kupena kugonja maka kwakhala kugonja kwake nkwakutali chonchi mutasiyana ndi mavoti atatu 4 and ineyo I don't know kuti kutuluka kwa anthu atatuwa after kulengezedwa kunena kuti akabambe apambana fana ndazona atuluka amagwira mkono koma sana khale mene akabambe ankamankhula. I found it sinachiona ngati chinali chabwino kwenikweni. I know kunena kuti umatu zakhayo nchija kwamba ronga mapiro. Okay. Wakapemba 22 21
how much did I spend? Niba kangalo zizumba. Koma John, that's not an excuse. Kwa muntu Akadakhala chibadi. That's what I'm saying. That's what I'm saying. Amene wine yakha president wanu. Yes. Maina kukhala And the funny thing is kuti kumaduka kulandana onsewa meno malankhula kuti atatu akawina mukavomera. Yes. Ali banja baja follow aja dai follow manena kuti khanga da usino ndi ampati. Because usino apisana ndiko. Yes. Ya usitika. Ya usino. So amene aja follow aja amene avomera aja kumafika kumene kujaku. I expected them to behave better. Kuti ndakasamba kwa usino maona kuti ndapesa kusimvesesa amene amaona kuti zina zake awadagwirizana nazo ndi zonse zili bwino. Ngati aluzaso. Umene avomereze nkukhala mu akhale pamene paja avomereze kuti UTM has a new president. And the president wathu ndi moti nthawi imene akabambe amapereka acceptance speech Kaliati adangolengeza adamba kutchula Kaliati ho nkuzatchula Mtumbuka ndikuzatchula akabamba in the order of mera bezira mavotsa. Yes. Asanatchule kuti awina ndakabambe anthu adayamba kale kusapotira akabambe ndi anthu adayima khanga takapasa muna akabambe ndese udali khomo mbali yako adakuti pasi thandize. How can you say come back and say kuti you are still a UTM member? Yet you are rejecting munthu amene mwasanga mesa the whole purpose of having a convention was kuti musange munthu amene nonse mumuvomereze chisumbu chake. Let the will of the people be done. That's right. Yeah. Abana anakabasa komela kuja sazi makhazeni aziye mwana wa akabambe ndi ma UTM members ma delegates amene chipali chakwizana makadesa avomereza akapanga so authenticate kuti ndamene wawati and anthu amene amakakumana nawo ma delegates osewa. That's right. Yeah. That's right. Amene amakumana nawo pomwe ma froze aja ndiomwe watu amene zapanga chiganizo kuti ho ngati fa UTM anachoka achilima pangozi yopweteka ija tikuganiza kuti munthu wina amene angakhale masomphenya ochipititsa inthu kusokolo ndakabambe ndi 40 mukuonera muli mawu patichite break. No, kugwirizana nawo ndi mina kuyankhula pankukuba. You know, kuzikonzekeresa kuti ubanga bwanji ine daima pachisango chitama ndiseka chicha. Palibe amene amaseka. Palibe amene amaseka. Vuto limene tidamva nkuti kuti mowa makula ochepa mowa. Nanga chisango omira baza. Awuli munave nganthu kuno. Munave nganthu ali kinyodi. Ai inene. Abi tinyadiso. Timu yanu ndikuti. Kanya matano. Timu yanu inave nganthu kama kuti atiyeni tikawo akutunza ochawocha. Ine sindapita nawo. Koma kuti mowa udangobwera laundi yoyamba yachiwira kuti a candidate tumwabe. Ai katseka bala katseka. Adakoto tikaona na kufota. Ajabada abakonda ajabada otemuza. Ayola abakonda. But my point was ine sindapita kumene kujaku ndi kuganiza kuti ndikapambana basi. That's right. That can happen. Yes. And I am here. Yes, so nice. Zaka zadusa bana makaza kazi zitatu. Chakita kunaso nitakuza imaso tikakumana. Tibere kaso tina lanunso. Tima pasana moni bwino kufisa naso you understand. Adabwera kuno nali timu imozi yomulandira president wanga chair wanga wafika. Nanga mimi makhalira atu. Mungadawe na president follow. Amai Kaliati agambala ndi Mtumbuka. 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 Yes, Mtumbuka ndi Mtundu. Okay. Mtumbuka. Tiwadzudzule pano. Yes. Sada unetse khalidwe labwino. Ayi. Akadakhala nzawo achaye speech. Aombere manja ndikumkwira chanza tikwira chito limodzi onse kwa UTM. Kwa chibanisho. Osati kunyanyala ya. Akamala hali sada kumene kuti Trump ndi munthu. Esona. Achaya kugwesa mali kwetsa. Uje ni convention manager imachitika pa mutu onena kuti SKC's legacy beyond 2025. Abana imagine agambala Kaliati Mtumbuka aluza. Now akulankhula kabambe ndike wamaliza kuti akwa kuti tikagwirana manja kutsogoloko. Zikana kabambe. Mina anachitira aje machimwe nanga. No, he's a true democrat. Ndaluza. Yes, koma I'm still a journalist. He needs my support. I actually offered. I told him. What was imagine? Namuimbira. What number 40? Number 40. You were very simple. Ngati pali china chake chimene kuganiza mukapeni mwanga. Bode matonga. Yes, kuti ndikoza kuthandiza. I am willing, my brother. You can always call me. And ndimacheza mpaka pano ntakuonesa message. Kazimu koma nina kuti ine ndeine. That's the problem. Ndingathandize. Esona. Alipo ena even lero kuzipani zinako. Chisango chakamaya chakapita. Mmene amazitumulira ngati afinye. Udakaluze sakavomereza. Yes. Kazimu koma nina kuti ife ndebe ndikona ndakupaka. Inewo sangati kunyese mpiyo yoyo. Abana heartbreak yake imaswa mochuka. Delegate simu twamba. So tegera bangongwa amata tembe nuza bwana kupukusa muntu iwe. Ndalama za jedwa koma walusa. Pamene tikupita
ku 2025 tiphunzire kuti kumene kuti khozo kukagwako kapena tikhozo kawina across the board komera sonsezo chifukwa sisi tikudziwa kuti ajoyce banda atayima akhumbo kuti ananena akhumbo Ayi, sana bwera koma ndiye kuti zaka bambewa ndi kulacha kwera amuthalika anangoma sana nakutaka atupereso Achina ayi amwera limodzi ndamuthalika amwera limodzi amwera chipanda chimodzi so makati ndimacho ndamene wawo ndiye kumeneku palibe wina amene apite tukumbu ayi delegate amadana ndi kusimbwa sazimenya usaziguguda pachifuwa yayi kwendera kuseka phazi kuyendaja kuseka phazi oho finye delegate amadana amapresa zimene mota mala wangu ayangana ntwa bwana angu ayangana ntwa mala kuma stand alivinani mutipeza zachitika ku mapera kisazo chana kuchano Kamala Harris kwamene kuti iwo ndikuti amazivota amanora koma amene kuti atagonja atu ananena kuti ife takomera kuti Trump atani alamuni a Joe Biden akumana ndi kuti a Joe Biden handover achitika bwana ndi mene zimene ukhalira dziko la thuli ndilali kulu kuposa safe put together if we love this country we must put our country first if we love our party we must put our party first zinaza bwana ndizofanya ke mapereka mphamvu kwathu so anthu akalankhula mususa sokatiso iweyo ngatuma zinanga kuti wapeta iweyo koma anthu amatakuuza sosiyaziganizira iweyo amalawi ali ndi mawu adzalankhula pa September 16 awamanena kuti kuchanga kodi mwakadula nadula ndakadula dzulo kamene kabamba the problem I have with you is kuti mtu khana chonje koma kuvura musoonekera delegate wanu ufunika school ya ndimafuna ndinene kunena hafu kuti yakamenika akuluakulu tonde chendikalibitseni wakuba samsi ya muda wakuba samsi ya kunyanyala tisanyanyale amaliza akuluakulu munthu amene asaza vota you have no right to comment on countries uje kublanda yakuno akutseka pa 22 tiyeni tikalembetse akamukhali nako aka wakuba samsi ya muda osanyanyala iyayi ndipo muvota ifenanena kuti sungabala kuti mphuno hey ndifuna mali hotel hey ndifuna but when it comes to electoral processes you're not taking part don't commit ngati sumale ngati uli meyaka sisi tabaji usalankhule zamasaka usalankhule zamasaka you have no right to comment about it yekhaya amene ali ndakaka amene akaponya ndipo tikaponya ku constituency kwako sukuenda muno kulibe uona mkhapo ja CDF abalembesa ndi manena za positive anger positive anger does not mean uende chiwaje kapena uende ndi miyala uflogendena ameki tilipo anyamata ife pano titengeni tikakumaenda kaipakira paka chere especially kwachi abwana teni tikakuse anthu kuti tikuvota bwana malawi ndi watu tikayankhule kuzera voti matumo then muzachita comment inu mutavota usati simunavote ndiye ndimati ntero kunena kuti ena inu mwafowoka mukunena kuti ayi palibe chimene tiuchiona alizifuka zambiri atu alizifuka zambiri koma chonde musatero ena kuti blanda yakuna kuti pa 22 akutseka tiyeni tikalembetse 20 katsani masuku awiri chonde musatero ayi anthu amene samavota amene amavota ukana kuvota ndikuvota kumene umavanyisa munthu amene atakufuna asala opoira akalipa mpando opoira akalipa mpando president opoira akalipa mpando adi banyanyala alifota nyanyala palibe kunyanyala palibe tose tukavota ndipo tikukusana tikogoda makomo let's go ameki tilipo ife tengeni tikajiyewo mini pasa kwele nawo akwele imazaza bwana tikakujia zona we are going to register aujeni nkhani yo jia yo iwo itazaza basi adalibe banja ukajiyani yanyamuka inanyamuka pasi zo ukajia uziwa kuti umeenda ukajia ukwe isa nazaze kwambiri ukaliko kama majise kwa kumadulukira cruiser bwana ndama iponda driver uta wamuziya kondakta bwana mukonera kanema wa Times ndi program ndi special kwa Gwanji tikunena kuti chonde aka aliyense amene akusamala za dziko lino akalena tili ndi ana tili ndi azitsukulu ndine kuti amaya chiwiri kapena satero ndakula mpira basa mwana tiri uteke short break tikabwerera a vice president yathu amaikuusi kuda tiwerenge kuti akuchita chiyani ndi member wamba wa UTM padali pa koma tsopano akumabwera ndi anthu chani tinene kuti chikuchitika chani you break it down for us tifine sinde kuzimvetsa ino ndamene mune muzimvetsa akuluakulu this edition ya special kwa Gwanji we are zeroing in on the power of delegate 2025 ma delegate akukonzekera akumabwera m'misonkhano makumvani mukulankhula ali tionetsana yankhula amene ungathere tionana poweruka kukumbutsana za ulendo wa 2025 ulendo umenewu pakufunika amene ayende akhale odekha odzipopa onse akumagwa mu ulendo kuli munthu otchedwa delegate
2025 adzachedwa vota safuna zachibwa anayi kodi zochita za amaiko usi muchipeta chimenechi tizitenge kuti tizimvetse bwanji ndiyambe ndinu apa mkulu. Koyamba mina nene kunena kuti ausi ahead of convention adabwera very clear kunena kuti ine mene ndikuzoonera ngati vice president wa dziko komanso president wa UTM ndikuona kuti pali zinthu easy zimene ndikuona ngati kuti zikusemphana ndi constitution, therefore sindikakhala nawo party to that kind of a gathering. Before that mina 2 days nkuti ali chipinda chimodzi anakumana a central committee ausi anali kumene kunamena anachita chair mwina takapita kumene kwambiri nadziwa kumene komano ndimadziwa kunena kuti titha ku council ndi conflicting statements. Okay. Because chimene chachi okay ndiyape kunena kuti ndibwere mwapiteno. Yes. Kuna meeting. Yes. Imene kuna issues ambiri amene adakambidwa zina zimene zidakambidwa from the side ankanena kuti even meeting amenemo akulanda apanga raise my issues. Okay. Mwamuna sabani biro meneko. Okay. I just know kunena kuti anjawala atuza kuti adafanda ausi ali kunja kunena kuti adanena no ine suri ndwaneka injunction imene aphina kuganizira ntapanga appoint out zinthu zizi komano the convention will have to go ahead. No ine mafuna ndiyambire pamene popo kuti kudali national executive committee meeting kamene ina mati central committee meeting zimene ausada na ndeula za 20 million chani and that meeting inachita clear ndipo ausada na kuti ndikadakakhala nawo ku press briefing koma ndikuthamangira ku state house. So they had cleared a week before zonse sadachitike. Madando onse amene adakhala nawo adachita clear kuti basi we are good. Ndipo akudada yonena kuti ndipo tiye komandira plankhani panjapo ndikadakakhala nawo we are all good. But imwimvetsa bwanji nkhani ineyo ndibwerera kumbuyo kwambiri. Okay. Here is the thing. And ineyo ndikuona ngatiso kuti sinkhaniso yovuta kuona ausi kukhala kwa ku UTM kwakhala kovuta moyo wawo onse. Yeah. That's why mutakuona kuti momwe apita ku convention akunza clause ina yake mu constitution mawo. Yeah. Yonena kuti poyamba president wa chipani amasankha running mate automatically amakhala vice president wa chipani ndikuti ndi member laso wachani wa chipani ndimene anabwerera ausi. So kubwera kumene koko I think ndokuti anthu ena sada kuvomereze kufikira convention imene achitikayi. Yeah. Kwakhala kukambidwa nkhani zambiri mbiri zimene zimakhuza ausi yayi wa UTM chanjani apa muona kuti I think in trying to address that anthu asankha vice president ku convention kuti president ngatanga funa kutenga running mate wina koma chipani chikhale ndi vice president wake. Okay. So that mwina no running mate yo azakhalo kuti mmene tidaonera mwina mwatu pere ndi amuthalika. Yeah. Kuti zidalephera kale sadabwirira kwawo. That's right. Yeah. Pamene in this case amapezeka kuti ngati atenga running mate amasanduka vice president wa chipani it means ndoti wali wa UTM by default. Okay. So you can see kuti kuyambira kumene koko kwakhala kuli mavuto throughout stay yawo imene akhala momo anthu akhala kumaona muwati uyu imene anabwirira I think anabwira mwina mwake. So zina zonse zimene zakhazi kuchitika koko ausi zakhazi avuta kuti anthu a UTM ena mwina kupatula amalemu achitima because I didn't hear kudana ndi ma problems ndiwo because he never appeared for disciplinary hearing. That's right. Yeah. So ngozi chaita chitika ndi that background takutengerani pang'ono titaluza abingu mziko muno chifukwa cha ubale umene unali pakati pa abingu nthawi imene ndi Joyce Banda anthu ena zidavuta kuti avomereze kuti sopano a Joyce Banda ndamene akhala president kudali zinthu zina zimene zidachitika mukuzisiwa. So ausi adakumana ndi mavuto amenewo for him to stamp his authority ngati mtsogoleri zidali zovuta. That's why mata kuona zininga mikuluwiko imene zimayankhulidwa zomaonesa kuti anthu asakwenda limodzi. That's why even announcement yokuti UTM yachoka mu Bizarre mutakuona kuti ausi never agreed to that. Yeah. Yet he is the president. Do you think with Chilima sitting in that position and analingeza zezi they wouldn't have done. So you could actually see from the way go kuti munomo anthuwa sakuvomereza kuti uyu ndi mtsogoleri wawo. Therefore chipani chimata kuona kuti chikhoza kumachita chinthu chanji independent of their president at that particular time. So ausi anali uko. So it was difficult. Ausi anali uko. Atwena ukhala dzina la president koma anthu onse anali uko. Now for him to fit in imapezeka kuti akamabwera chonje anthu asuntha zinthu. Amabwera chonje anthu. So he was playing chessing until I think he realized kuti kodi ineyo izi zimene ndikuthamangisa sizinthandiza because anzanga kumasuntha zinthu. Today whether he made the right decision or not kuti asapite nawo kumene koko amene aluza acha ndiye sakuyankhana pano. Yeah. Because the question they're asking themselves today is kodi is kabambe more UTM than ausi? It's a question that one can ask. That's right. Yeah. Number 2, the ausi akanapita kumene akadaba nawo ma 20 akadaba Anayopera patali kuti for the first time likadakhala ndi sitting vice president ndiwo waluza ku convention anawachita kale bwanji zimezo. That's right. Is he clever now that he has not tested himself with any elections and he's sitting in that everybody thinking kuti well we'll never know. But
Is he an independent vice president? As far as I know, he has not announced kuti atuka mu UTM. Nda UTM be. Ineyo because amene sanalengeza kuti ndatuka mu UTM. Sada kapikisane nawo komano to say kuti ndi vice president amene ali independent so chipani chicho it is not correct at this time. That's right. Because ausiwo nda UTM until atatiuza kuti anatuka mu UTM. Munazafusa fuso kupita ku break. Poli zimene mukuziona zidachitika kumena makumana na 52 meeting ya chani cha kula board ya chimene Global Fund. Pamene naona azimaya ya UTM amakavina kumene kuja mukuziona bwanji. Ineyo ndakakuta tika nafusa azimaya amene acha. Ikizoona. Kuti azimaya mwabwere mwasatira ndani uyo. Ikizoona. Mwamusatira munthu ngati ndani. You understand my question? Chifukwa chokuti if I am a member of UTM, kuti malamulo a UTM amalesa kuti ine ndakauti ndizochitika zanga anthu azimaya sabwere. Yeah, mwenda unamba imalizo governor mailisa majina mapicha. That is the thing. So that we need to kuzimvesesa kuti kodi anthu akusatira ausiwo chifukwa chokuti ndi vice president kapena anthu adapita ku msonkhano wa boma umene kunali MCP ndi UTM. Now that is also complicated to the fact that UTM adalengeza kuti UTM idatuka mboma. We want to hear kodi akabambe akuti UTM ili mbaliti. No, akabambe amanena. Kuti idatuka mboma. Yeah, amanena. He told me. It's on record. Mina chintu china. Yeah. Chimene we are yet to learn. Akabambe adapambana kukunzuzu kucha. Ausi adalankhulana ndi akabambe or congratulate message kunena kuti no my brother congratulations. We don't have that on record. Mina kucheka tizachitika. That's yeah. Chifukwa ndikamba zimene zifuna kuti kodi ausi atapanga stay away kunena kuti sikupanga nawo convention because of the reasons that he gave. Is he recognizing akabambe ngati the new UTM president? If he's still a member of UTM, akuona akabambe ngati president awo. Yeah. Kuti that's now my new president. It's very important. Yeah. Okay, mina ausi akhozoima pachulu kunena kuti zimene zidachitika kunzuzu zija nzopanda mutu. No, Talingana ndi kala temwe adalemba. Iwo adalemba kuti process imene achitika pamene pacha iwo samagwiza nawo malingana ndiwo akuti machita flout ma areas ambiri ya constitution yawo. Therefore kwa iwo that's why sada afune kupita kwa kuti zimene zidachitika pamene kuchako was illegal. Koma kudabwera telefoni kuchokera ku Azerbaijan kuti aipitirizani. Yeah, anana kuti zonena kuti ineyo ndijifumira chipani changa chomwe. Sindipanga I will not sue my own party. Okay. But that did not mean kuti he has placed it kuti now you can proceed in a so what would you advise him? What would you advise him? There was an interesting party imene Sam Kalimirana cheza I wanted to go there. Yes. Kumbosoko. Okay. Yes, the lawyer. Kumbosoko ni mmozi mwa lawyer ku UTM. Okay. Mkucheza kwawo Sam adafusa mobwereza ndiye sankawiri konse. Okay. Kuti zimene zikuchitika apa basi. Ndizolondola kapena sizolondola. Yes. Sizichitika kuti anthu wazonse zimapanga apa basi mawa anthu ena nkubwera nkunena kuti ayi munapanga mazampusi. According to Asoko, adana kuti zonse zidazasatira malamulo. Aloya Okay. Pamene mina Sam sadafuse adafusa kuti nanga zimene adalemba ausi ndi Asoko adanka kuti ine sinazoone. Okay. Because ausi angalembera secretary general. Okay. Now secretary general I think adazipeleka ku gulu kwatu. Remember baba. Mfandibira. Okay. What I learned now was kuti ausi akapanga these issues amukata yawo. Yes. Anauza a secretary general please seek legal advice. What is it? Yes. Okay. Now it appears kuti, it's alleged kuti ISGO sana bweleze feedback yaku kwa maliko kwa soko ndani kasiki kana pese alisina bwelele. I heard kuti suna bwelele feedback. Okay. Kuma ma issues wa ana wapanga resi. So ask imara kausa bwelele mutamanga kwa pili. Okay. Aso na kanina kuti ine kana pesa ndani sitandifikia. Mwina kana ndani andipeza tsapano ine kuona ma issues. Ndikana topanga advice oh zimena kunena president izi. Aha, mwina hapati titeri. Mwina ndapa. Kumano ama panga work depending on the client watani wauza. He did not get instruction. According to him, he's on record to say I did not get instruction to act on kalata ya adalemba ausi. That aside, kuunika ndondomeko yina imeda chitika posaunika kalata ya ausi. Asoko amadida satira madongosolo ose. Tantauza kuti amagwirizana ndi zimene zazimai otsatira ausi tikafu sanzimaiwo. Ndikuona ngati kuti mupita kuti. Saluza amaveka ndani. I still believe. Saluza amaveka ndani. Kodanto sali ndi ufulu over saluza auzo. Nkupita kumene kuoneka kuti kuli member wa UTM. Okay. Do you have to be a also sana joke to mu UTM? He is the former president wa UTM. Mwanjira ina. Chabwino. Okay. Kwa still, I think mina nalisali lero kandimawa kwa tsiku lina House has to make a statement. Exactly. It's very critical. Avoidance of doubt. Alankule kodi ndaima pati. I congratulate akabambe. Kamena akabambe sindu kwa kapena ndikudzituluka ndukambadzanga. Yes. Open plan option imene yoyo. Haida kalipo. Why not? Kuyambitsa zao. Adali ndizo jazanga lipo. Oja saka lipo. Adali nayo adali yokuti mpaka na ndamba kuvala zitenje chanja so you never know. Kuti kodi abwerera kuoja zake alibe mlandu kapena he is still part of UTM in what capacity? Is he recognizing
akabambe ngati president wawo because as far as we know panopa is still a UTM. That's why tidaona amwina azima UTM aja akupita kumene kufa kuli wa UTM wawo anavanza UTM zomwezo kumasatira wa UTM amene ali kumene komwe in whatever capacity ndiye sa UTM ali ndi ufulu musatira member wawo akudwala kuchipatala athavala salu kukamuona sitifuza kuti makamuona amene kuti avala salu uli member wathu wa UTM probably that's I'm just thinking it's a very tricky situation ine ndumona be choncho it's tricky kuti mungaona andani akabambe this sawa mabisa sochichewa if it natuluka kwa last zilipo according to my Joyce Banda ina sana according to my Joyce Banda amanya kuti according to many adakuchizanirana kuti mena zimana na my Joyce Banda kwa ngasi ada so verify auji ada account pata wada IMCB pamene kupita kwa convention ali sign the ash so ma convention ndi abantu habita so ndikwamba zimene zifuna pala interview nake mkulu adachita ndi ndausi mena akafusa mafuso lulu bali wanu ndi IMCB muli kunja muli nkati ali nkati sada yakha akana wina ngataona kuti ndili kunja ndikuti akutanthu ndi akambirana mukana mpwe chimodzi Kaliati akabambe akambala ndi antumbuka ine onse ndi afuna nawo antumbuka onse ndi afuna nawo adana kuti ife datuluka alliance kulibe tipite kumapeto nthawi yatete I don't know if you have any comment pa za ausis. No, I think chofunikira ndicho kuti ausi alankhule tione kuti ayi mapati chifukwa chokuti ndi membala wa UTM panopa amene anali president ndeno atha kumaso kuneza anthu achidweka zinthu zimene akhoza kumachita whether he recognizes the new leadership ya ku UTM yes kapena akuyikana okay very important ngati sana pange challenge convention yo izotsatira zake kunena kuti ndikuzikana kapena ayi ndekuti akuvomereza new leadership ndekuti ngati sada timuke ndekuti ndikuti akabambe ndi president wao apange respect that leadership tauze choncho because ngati sada chite challenge convention ausi azindikire kuti chipane chili ndi president in the name of Dr. Daliso Kabambe ndipo apa tidole mwake oyenerera ngati president kuti pasakhale ngati ka confusion for many amudzi pezana kuti if he doesn't speak athazo ngati kuti ena akathumana ngati kuti tsogolo lathu bendi ndausi ndiye ngati apo ayi sakufuna mwina angotsutsanso ojaza kalibe mlandu mimi ndikufuna kwawo suti ndife tingauzi ndikufuna kwawo iwo ataona because ndikufuna kwawo mmene manena amucha kuti akadabira kumene kuja ndikukagonja mwachisanzo bwezi even anthu ena akumati so vice president ndi waluza ku convention kwathu it was very tricky the question is kodi iwo amafuna UTM kuti akhala vice president does he need UTM for him to be vice president? That's right, he needs to answer that question if the answer is no, what does he want to do politically? Was it Achina does he want to be vice president kumaliza 2025 and retire because we still recognize him as our vice president forever as khabe kuti as mapapu entitlements ama vice president basi tu akhala kuti adaba kuti ayibeza retirement ya vice president for life kodi politically ali ni ambitions ena akudusa kuti is he an independent man now? Does he belong to a certain party constituency? These are things that we need to ask him. Yes. Chipani cha timatumaliza pamenepo kuti chipani cha UTM chidakapangitsa convention and it was open. Aliyense amene amafuna kupita akadapita. Tifomere kunena kuti chipani cha UTM chili ndi president. Situtero? Yes, malinga ndi convention yawo. Dr. Kabambe. Now akabambero timalizire pamene kumadzowa. Apange banji tiyambire ndi. Ine ndifuna ndiyambe pamene akunena kuti iwo watati apambana ati malaini amafuta akhoza kutha. I want to know kuti adali reserve bank governor amene akuziwa amene imakhala because we need to understand the procurement ya mafuta momwe mayendera. That's right. Chifukwa kodi amene akunena kuti akachache asiye pansi amene naso kuti anduna aso asiye pansi, are they being fair? Kuti anthu ena atule pasi maudindo awo ine ndikuyizana naso. Okay. Koma mwina pamene ngasiyane nawo ndikuti kodi akuyenda kutula pasi udindo ndi ndani. Chifukwa chokuti if you ask me Mera CEO mutati muone mandate yawo ya Mera pali sagula mafuta siku lino kumakodi zimene ndikunena nazo mmene mapita wano kumasaku kuti akula mmene ndimane nazo tu kuti mutati muone meba bakhala uje process ya procurement ya mafuta. Where is the Minister of Energy? Minister of Energy and the policy tu kumasanga itawi iyi mmene ndikunenazo nazo kuti iwo ngati policy because ngati Mera ndi regulator kwene je kuti kuli mafuta awo magasi whatever so alipo anthu ena aga amene ali direct involved enawo ndokuti ukwena kuti timati dotted. You need to follow dotted line kuti ukapeze kuti kodi awa mwina kapena but palena aga amene ali direct CEO wanokuma tingoti nokumayo ndimene magula mafuta italandira ndalama akuchokera ku reserve bank kusonyeza reserve bank ndiye mapanga izi ndalama zimenezo ndokuti a ministry a finance avomereza amene ko reserve bank yapereka ndalama anokuma akugula mafuta. Now kodi mafuta siti kugula chifukwa chani?
why do we have shortage of fuel in this country? If we answer that question, then you begin to see the patterns. Because there are patterns. Yeah. Ngongole zimezi lukokoso. Isa kubweza ni mera. Is it mera? That is not limiting ngongole zimezi. Is it the ministry that is not? Kuti ndalama so zidapeleka kwa location, ku treasury ndalama is kumene ku ministry and the ministry is not limiting there. Then you start pinning people down kuti iwe mu chain hiji mu this chain, supply chain. Iwe ndamene ukutani. The pinning down is not taking place. Amene amene kuchita pin down iyo sawa achita pin down alipo munthu amene amene kuachita pin down yani kuti iwe kuti ukupanga chani amene ali direct so chifanya anthu ena sidi kumvesesa boki sidi kukoka ndati ungoyangana kuti kodi kumafuta kumali kuli ndani kumbali ya mafuta kuli awo iwe yonso yukuti ya zili ngati kuti our station manager at TV kwa kakuti kuchitika mgwerera zina akwenera kuti apake atsitsika kumayangana musimu akapeza kuti Allah iwe ndiwe ukusolve zinthu apa so that kind of a process yoti tipake identify the problem ndindani it's not happening so chimene chitika tumamba lokenda no muna ndo ola wika pamene wina amene akwenera kuti apake shoulder the blame wakali pepe that's the problem and for some for my country zakabana yes kuti akabambe akuti governor akuiziwa mimi maendelea kuti mzee banga ima tusa mina akutiwa kuti mina as a governor akutiwa kuti in this chain governor nzangai akatha kupanga kapena kwa ni manena kuti that's why tikamafuna kugenda kama ndikunena kuti vuto limene tili nalo ngati dziko and I want to say it on national television chinthu chikaola siti kumachula kuti chaola ndi apo panana wina waka anene kuti iwe ukufoilitsa game zakale zomanena kuti akuti mfuna ndipanga address ife vuto ndalo tsandile ndali mfuna ngola khonda ngajeno akulu panopa tumati kulitsa kwera mocheka kwambiri injeno ena abrada mabwera takuta ndi bampango azetona zoleza zuno kwayi koma haya kuti mwakwenda injeno no we cannot change komanso chifukwa chokuti ine sinaone bwanthu kuti apanga zinthu zakusawiruzika akulandira zilango zimene ndione nazo chifukwa chimene chocho ndeno muyangana kufetereza tikukhala muyangana ndimafuna nene kuti ngati dziko tikukhala ndi chidwi cha masankho a 2025 kuiwala Malawi amene ali pano number 1 yeah number 2 chifukwaso chokuti anthu ena amene amalawa kuti khulupirira kuti tizilahula sitikuziwa chimene tikuena tizilahula tungwana mitungu asokoneza sa Malawi wonso because osangula lankhula ifo lindikamwa alipo anthu ena kunja kwa mangula lankhula ifo lindikamwa kama ndiko zizilumikizana you need to understand kodi ngati tikupita kugulu kwa Malawi cause Amalawi uyu tizikati kuziwa kuti kodi uyu amapanga chani so that tikanchosa uyu otangochosa lero uyu vuto tathana nalo that's over koma kalise that again amapezeka tupena anthu anadulidwa mwendo akuti akagaza kati mwendo kuti udali ndi cancer pamene vuto sidali mwendo ndimafuna mbwereza mene munanena then manena kuti munanena bwino kwambiri yes kuti zimveke alipo anthu ena that's right amene akumangola lankhula kupita kugulu kwa anthu kauza tithane ndi uyu chanjani koma pala anthu ena akolo utacho sapo iwo vuto sikulitsilita koma alipo ena titati nchotsa amene uyu ungonchosa amene kuti uyu choke that's all for problems akubisala mchigulugulumo as a result mya kunenerawo anthu angogenda aliso olusa mene anthu angatigendera kucha tikuchosa ni maliro kulilonge kuti mwango tigenda ife tikuperekeza nawo tufuna tikuoneseni maliro wa ino sana tugendeni so tisangogenda mchimbulimbuli let's understand who is the problem and how do we fix that luso limene tilibe ndikudziwa vuto wakula kwitsayo ndani kapena tikudziwa we are pretending ndene ndimanena kuti pamene tikusamala za masankho achaka chamawa tidziwa kuti tiliso ndi anthu amene afunika atile mafuta apite kuntchito tisangokhala ndi chidwi cha tidzawine 2025 anthu akuvutika tate can we deal with this problem munthu wanjala walero lisunga muze kuti samalira mitengo usamadule mitengo imabweresa iye afuna mtengo omweyo kuti aphikire leroli kuti ajere sima when people we are focused on winning in 2025 we were babakaza delegate nthapombana samai wale khani osayidi kapanga when all is said and done in this program tikhala kuti timakamba za the power of the delegate komanso ineyo ine ndikumaza khanga ndikubaduka pangona delegate yali akopo uje anthu ena amene amayankhula naso sadziwaso it scares me it scares me you have somebody claiming kuti yenda amayankhula Malawi is an idiot head bwana empty head you don't even know what you're talking about you have no right to stand up and speak shut up when you speak you must know what you're talking about please I beg you Komana miwa that is support. He's probably the only one in Dagalindo. If you want to support him, it's a terror. No, you cannot recruit me to support him. He's probably the only one in Dagalindo. I mean, that's Hala. Point me agamba Mr. Sisa nina kuti. Anthu amene even panoba. Anthu amene tapatsidwa timakhandi platform yokuti tikalankhula anthu amatimvera kwambiri. We must be very careful what we say. Osangobwera panopa kuti ufuna uzangosekula ifeyo otakhoda bwera panopa we cannot come here ndikupanga promote hatred towards probably a particular person
Ndikuti anthu akukhulupirira. That's right. Zaboza zimene tikabwera pano pazo That's kumanena zaboza analikhulupirira. Yeah. It's because of the trust that people have placed. Ndifayira kwabera pano inu So what are you saying? I'm saying kuti Yes. can you please Yes. know what you're talking about? Osapupuluma. Pankhani ya mafuta, Muziwe- pankhani ya mafuta. muziwe- Omulasa uta. Pankhani ya mafuta. Mukamangopanga choncho anthu akasazindikira kuti kodi inunso simukuziwa zimene mukunena. I think you're point. Yes. Pankhani ya mafuta omulasa uta. Timuuze kuti siyali yense. Musaphonye yayi. Mukuponya ndiye you are wasting Kuli cheya kumene kuwanokuma awupanga chani. Kuli cheya wanokuma ndani. Cheya wanokuma ndani. SPC. Awupanga chani. We need to ask those questions. Yes. CEO akudani. Cheya wa Mera. Adacho kadali body member wakunokuma. Sidinamuonepo akuchitapo hivi ni comment. Cheya wa Mera